Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Aroy at taga Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, sakbay ti amin kayat kayo man pay akablaawan iti naimbag nga oras, kastamot ten dagiti mang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad na klaangan man ang itinagan Aroy at taga Nueva Ecija. Agmay may saak nga anak manang ngam ulila akon iti ina. Diyakon nakita ti inak tapimusay apaman nga impas nga inak. Datatang ken lolak laengen tinadakkelak akad kaduak iti balay mi. Mangup-opisina ti amak ket saan a panaglastog kabailan na nga ipaay amin akasapulan mi. Ngem adayo tirik na kanyak ni tatang ko. No bilang mapagasatan mo't mapili ang maidrama to'y padas ko, kaya't ko arogyan ti agsalaysay, idi addaak paylaeng iti elementarya. Adda akon lola, agmano ak. Kasya na ka ti Diyos apok. Kumusta nga iti panagadal mo? Nasayat mo't lola. Da kayo ngay, kumusta tinagmalamakadayo dito'y balay? Mayat apok. Ay imay itay ninida dito'y balay. Imay nakis istorya. Asin na anida, apong? Diyay ngay karuba tayo di talaod. Di nga iantim anida.
Manggayam, di kanayon nga umay mangyig iti kompormi dito'y balay. Nakasingsingpot day jay, saan ka di, Lola? Wen apok, saan na makaliplipat dayjay. Kanayon nga da umay na ito dito ibalay. Nang runa no adapasken iti balay da. Nasingpot kayo mo't ngamin, Lola. Iso kaya't na kayo mo't nantinida. Uray si kamot apok. Tunggal umay dito'y, kanayon na kaadamdamagan. No kumusta ka kanaw? Bayan nyo, Lola. Tama pa anak to agyaman kadagitit itod na kada tayo. Rumbang laeng apok, takababain. Kanayon nga da itod na, tunggal umay dito'y balay. Narabian ka manen asim mangpet nante. Sapay nakainom ka manen. Pasensya kayo, Nanang. Nag-awis nga min dyan may sa akaw po sinakalpasan ti trabaho me. Nangan ka ka din. Nalpasan, Nanang. Konforme akin kinan mi, kabayatan nga giinom kami agkakaopisinaan. Sa bagay, Sabado inton bigat. Awan trabaho yaw. Isa mabalin lat amala daw ka makareeng. Pod na day ta, Nanang. Nasaya at ma, tapno ba'y pasyar mo mo't ni Roy. Nabayagan na padpadaanan day ta dyan anak mo. Awan panawon ko iti pasyar-pasyar, Nanang. Amoy mo't day ta. Apay, anak ko. Agingga ka di ita. Kat di mo pa'y lanalipatan tinapasabak iti day di Lydia. Nabayagan na pimbusay day di asawam. Diyay laangan anak yo tinabati. Iso ko mga rod ti pangibukbukam iti panawon mo. Makitan to, Nanang. Nawawan ti asikasukin ton biga. Alagid din, yung kaya ginanantan eh. Rabiyo na yan. Siya kung di makamamangidap to iti silaw. Napuyatan kayo manen. Loto ya pamikatan tayo, Lola. Ay, siyempre mo't aapok. Kakaiso na nga awan sa rekyo ita nga agama. Isa masapul nga agbusog kayo. Aywang gayam, Sabado ita. Lola, anya ka din nga oras sa simangpot ni tatang iti Rabi. Jakon na uray, tagtuglipak una yan. Rabiin, idi simbangpot apok. Ada kanupay na panan na. Nakainom ka di manan, Lola? Ay katkas iti sigod aapok. At dapay ay nagbaliwan na. Ay, apay nga tatong galagawid ni tatang kat nakainom, Lola. Ang mga na niya ti mapasamak ken kuana, kapoy ti kaiinom na iti arak. Nagtangkan mo't ngamin ti ulo na apok. Naminado binagaak ngam dinak mo ti kaskasaw. Kan apay ano adda dito'y balay. Dinak pa'y kasarita. Ha? Kada awan sir ko iti pagkadalan, kan awan trabaho na ti panagranami dito'y balay. Dinak pa'y kasaritan ni tatang. Ay, kwa, apo. Di mo latan ikaskaso di amam. Amang ano adulat ti pakakumikuman na. Nga ta, Lola? Wen, Roy. Iso adi mo latan pampanunutan ti kasya mapaspasamak. Amumatan na po. Numangup opisina ka. Ado ti pakakumikumam. Ado tinas ka na panunutam. Iso siguro akas JJ amam. Lola? Sa bagay? Ay, amo yun, Lola? Pakaragsak ako na yan. Nadapang ibaunan kanyak ni tatang. Taday talang tigundaway akasarita nak. Intan kuan, saan man ang niyag tagtagari? Roy, apo.
Basta kasarsaritam latan. Si kanti umasidag kan kwa na, no kasday nga adda dito'y balay, kan saan nga agsasao. Wen Lola, kasta talaga ti aramidag. Domingo ita, apay adi mo mapanipasyar di anak mo. Ingkay makimisa, saka ito agpasyar. Diyak kaya terumwar nanang. Kayat ko taginan na. Ay, kanayon mo takas ta ti rason mo, tunggal adda ibagak ba ipapanken ni Roy. Nakadkadlaw, adi mo kayat ti kaadda ni Roy itibiyag mo. Nanang, Apay, aging ga ka di itakat di pa'y nagbaliw ti riknam ken kwa na. amuyo ti makagapo nanang. Kasano ko maamapunas na ito arikrik na Ngam awan basol, J.O.B. pimusay ti asawa gapukan kuana nanang. No saan nagapukan kuana? Si bibiyag pa'y kumanilidya. Ay, apay, basol ayan ni Roy no pimusay day di Lydia ang nagpasngay. Panunutom kumanante. Tunggal agpasngay ti may sa babae. Risgo ti kagubgubal na. Kaya rigan na nga adda ti may sa asaka na itingarab ti tanem kadagita agundaway. Kat naglawag ti imbaga idi ti doktor kadata. Ngimato ti presyon day di Lydia kabayatan ti panagpasngay na. Kat dayta ti di na nalasatan. Di mo ka di maklon dayta. Apay adya ubing ti pabasulam. Nanang, maawatan niyo kumamot nga inaklon ko ni Roy. Nga oray saan asyak ti pudno nga amana. Nante. Amuyo mo't saan ka di? Day di asawa kat nagbali na biktima ti manang gundaway at tao. Nagsikog. Ngam inaklon ko ti napasamak. Tay ayatak day di Lydia. Ngam ti jak maaklon. Apay at tipay bunga dyan manangal lilaw alalaki ti nagbiag. Apay asaan ani Lydia? Ay, Diyos ko, Nante, anak ko. Mangmangag mo ka diti bagbagam. Agbasbasol ka iti kastangar aramidem. No si bibiyag pa ikumaday di Lydia, sigurado adi na magustuhan ti kasta at trato mi iti anak na. No si bibiyag day di Lydia, nalabit sa anak akastoy nga ore at daday dyan nga ubing nanang. Isa sa andak mo't siguro ang mapabasol no nadagsen man tirik na kankwana. Ipatpatag na kaunay ni Roy, Nante. Katmadmadlaw nanti saan anasaya at apan nakilangan mo kankwana. Sapay kuma, tagbaliw tumatla ang tirik nam para ken ni Roy. Nagkalay sa day dinanang ko, ken tinabangunak nga ama. Masikog idin ti inak, manang Emmy. Biktima ti manang gundaway at tao ti inak, ngem inkalay sa latan ni tatang. Intakder na ti dayaw ti inak, ngem daksang gasat, taapaman nga impas nga inak, pimusay day dinanang. Siyak nga rod tinabati iti puder da tatang ko, ken nilolak. Nilolak ti kadwa na anang padakkel ken nang tarabay kanyak. Iti likudan ti nalaos agura na. Gaputa siyak kano ti makagapo no apay apimusay day dinanang. Ipapaimot ket di tinabangunak nga ama dagiti kasapulak ngem agpatinggalaengan dita.
Jak pulos marikna anapatagak kan kuana. Ket iti na minsan, Tatang, adto yung timpa-timplayo a kape. Sige, edi sumlatan di talamisita. Aywan, adda tinapay a ginatang ni Lola, tatang. Kaya't mo tayalaan ka? Oras siyak ngamin, kaya't kumutimangan iti tinapay. Agiddantan nga merienda, tatang. Apay, asino tinagkuna kaya't kakagiddan nga merienda? Ha? Kaya't ko lang timakilang lang kada kayong agmerienda, tatang. Mailiwak ngamin una yun kada kayo. Adula amin nga mom. Ha? Ala, pumanaw ka dito itadar aramidak. Tsaka iti may istorbo. Agmerienda ka asiksika. Tatang? Anya pa'y lating mutmut talingam dita. Pumanaw ka na. Uwan, tatang. Sige, panawan kayo pa'y. Mapayakas tititrato kanyak ni tatang. Talagang atasanak ka na patagkan kwa na. Ngam saan? Amo ka na bannog lang ni tatang. Gapoy ti trabaho na. Napatagak ka ni tatang. Sigurado day ta. Iso sana rumbang agpailoy sa kitiriknak. Sana rumbang agsangitak. Awan kinapudno ti pampanunutak. Asana ka na patagitamag. Nabannog lang ni tatang. Wen, nabannog lang. Isa na podot ti ulo na. Aramidom dito, Roy. Ni, agmermerienda kamot gayam. Owen, Antinida. Apay asaan nga dyan palayo ti pagmeriendaam. Saan ayang awan sarag ita ni tatang mo? Awan, Anti. Ngam di na kano kaya ti maisturbo. Isa pinapanaw nak. Ken awan mo ti dyan ni Lolak. Ada na panan na. Iso nga'y mayak langan dito store. Pang-urayak ka ni Lola. Ay na, kaasi kamot nga rod no kasta. Ala, kaduaan ka nga rod nga agmerienda. Uray siyak, mabisinak matan. Agyaman na, Anti. Naimbag ka pa'y tada oras masumango kanyak. Ngam ni tatang ko. Awan. Kasla kay kayat na pa'y tagmay-may sa. Ngam ti makisarsarita kanyak. Amangan no na banuglaang di amam. Si kalatan ti mang paspasensya kan kwa na. Kastamot tar aramida, Kanti. Ngam apay nga ta kasla kaguranak ni tatang. Kasla dinak makit-kita. Adda nga tabasol ko kan kuana, Anti. Awan ti basol mo, Roy. Uray kitam. Agbaliw tumutla ang titrato kan ni tatang mo. Sapay la kong mga ruta kastang agpaiso, Antinida. Ngamin, ipatpatag ko unay ni tatang. Ado ti kayat ko ngay baga kan kuana. Ngam awan kundaway ko amang ibaga. Kasta ka di. Kas kumaitian niya. Kaya't ko ngay baga kan kuana patpat ka kunay. Kaya't ko tagyaman kan kuana. Ta ipapain na ti amin nakasapulak nga gadadal. Ngam, jak maibaga day ta. Tadinak mo't ngamin kaya't akasarsarita.
tasimmang pat kayong tatang. Abay, ang nakaring ka pa ilag. Di mo kunaan nga, inor-oray lang. Kasat pangarod tatang. Amangan ngamin numabisin kayo sumangpat. Iso ako nakin ni Lola siya akong timanguray kada kayo. Inak pa'y sagana ti kanan niyo tatang. Diyan kaya din mga maulaw. Ha? Ala, ay, mabit lang tatang. Tapos sibayin kayo. Itugaw niyo pa ilaang. Amangan numatumba kayo na ipilit yung timagnama pa ni silid niyo. Maulaw. Talaga. Atay ta, may patugaw kayon. Mabit lang tatang ha. Tama nga laki ti pang banyos ko kada kayo. Tapno makaginawak. Ha? Ala, nakaturog na ni tatang. Apaman anay patugaw ko dito yung sofa. Kunana maulaw. Nakaturog mo tan. Sana bali? Banyusak lata tapno makaginawa. Kalpasan na, mangalak iti uliskan pungan na. Dito ilatan sofa ang maturog. Tadyak mo't kabailan nga yakar iti silid na. Anay ko, nagsakit tulog. Nasayaan ta nakariingkan. Nalaus ka no ti bartek mo asim mangput idirabe kunan ni Roy. Nagado nga minti na inom medyo balay ti kaupis sinaak nanang. Diyak pa'y nga rudan malagip no kasano ang nakaawid aki dirabe. Ani, dituyak mo't gaya man sofa na turog nanang. Wen, tanalaus kat nga rod ti bartek mo. Dandan di ka makakunail. Kat ni Roy tinagas asikaso kan ka. Di nakmatrineeng tapno natulungak kuma. Anya? Binanyusan na ka, sana kanto inyalaan iti ulas kan pungan mo. Amangan ka no malamiisan ka kat agsakit ka pa'y. Tatang, at iti napudo ta kape mo. Umigop kan, tapno mapudutan ti rusok mo. Ala, inumumunday ta kape at tinimpla ti anak mo. Roy apok, umunakan nga agar mo Sara. Adapay sarat mo di pagadalan, amangan numaladaw ka. Un Lola, sige nga ro tatang, inak agar mo saran. Makitam, no kasano ti panangasikaso kan ka ni Roy. Saan ka kadi amabain kan kuana? Nagubing paylaeng, ngam amuna kan ataripatwen. Sana kasken ka, aday tala balikog apa nagpampanunot mo ti pagturturayam. Iso asaan mo ama ipatag ni Roy. Nanang. Sapay kumata saan pa yan naladaw ti amin, nante. Agbalbaliw kan. Agingga asaan pa'y anaduktalan ni Roy ti kinapudno. Asaan na ka apudpudno nga ama. Amangan nuguraan na ka iti kastaunay. No bilang maamuan na ti pudno. Gapo iti naalas at ratom kankwana. Itilaksid ti marikriknak, asaan a panangipatag kanyak, tinabangunak nga ama. Ken iti di na panangikaskaso kanyak, inaramid ko lata ti pagrebengak kas anak, manang Emmy. Jak pulos na gimula iti sakit tinakam kankwana. Ngam adda dagiti gundaway amasipsiputak, akit kitaan nak ni tatang. Jak amono anya ti adday ti panunot na, tunggal mapaliiw ko akas jay ti jarna. Naglabas pa'y titawan kat nagtengkon ti sekundarya.
Kas iti sigod, ipapailatan ni tatang ti amin akasapulak iti panagadal ko. Ngem kaskas di nga awan nagbaliwan tinalamiis apan nakilangan na kanyak. Agingga ididimteng daytoy apagteng. Lola, anya tinapasamak ka ni tatang. Apo nga intaray dagiti kaopisanaan na dito ospital. Napalalo ka no ti panagsakit ti tiyan na. Kung na jay nadaanod ko itay akaopisinaan na, amay sa kadagiti nang itaray kan ko na ditoy. Diyos ko, apay nga tan. Anya nga ta tinapasamak kan ko ana. Sapay la kumata saan na grabe ti sakit ni tatang, Lola. Abangan no gapo daytan iti kaiinom na iti arak. Di namot namin maikat ti arak, Lola. Nagtangkan tumot namin ti ulo na. Anya nga ita? Mala sa nabalay tamatamtamingan apok. Di kagdanag. Mamati ak nga awan ti dakes ang mapasamak ka ni tatang mo. Sapay la kuma, Lola. Tadyak kahit nga dadakas sa mapasamak kan ko ana. Mapana kita yan ti chapel ti hospital, Lola. Diyak kahit nga dadakas sa mapasamak kan ni tatang. Inakagkararag. Patpat gakunay ni tatang, Lola. Patpat gakunay. Una yan, nante, anak. Una yan. Nanang, saan da kakasyan? Pangasiyo. Kasano ko mga aramidak na itangay. Kat naglawag di imbaga ti doktor asakit mo, anak ko. Nanang, No apay mo't ngamin nga inabusong ti bagim, nante. Anya nga ita, aglalaukan ti nadoktalan dagiti doktor asakit mo. Tirikat na, nakaroon. Saanan na basta maagasan akas iti imbaga ti doktor. nalabit aday tuyen ti dusak, nanang. Ha? Nante? Nadusaak. Kapu iti naalas at ratok ken ni Roy. Ha? Sa bagay, maaklon ko, nanang. Talagamot ngamin anadag. Saan? Di ka sumuko, nante. Agki daw tayo iti opinyon iti sabali at doktor. Saanen, ano? nanang. Saanen. Sayang lang ti mabusbos. Aramatan lang ni Roy iti panagadal na. Ti busbusok ko mga agpagas. Kaya't kung tagaw iti balay, nanang. Ijay lang ti pagpaimbagag. Iyawid na kuman. Pag naasiyo. Anya ti ibagayo kanyak, Lola. Apay arimor tayo pa iti silid ni tatang dito ospital. Ken dito pa'y suli apasit to ospital tinapanan tayo. Dito awan unay ti matatao. Roy, apok. Iyawid tayo ni tatang mo. Ijay laangan balay nga agpapigsa. Anya? Angam, madlaw nga kapsot pa'y lang ni tatang, Lola. Iyawid tayo kadilatan nga ure kas ti langana. Apay, Lola. Anya kada talaga ti sakit ni tatang. Apok, di ka kumabakmaklaat. Liver cirrhosis ti amam. Saan laday ta? Adapay sa bali a sakit anaduktalan ti doktor akim pati ti amam. Kinapudno na.
Ang komplikasyon ti sakit na. Anya? Kasano na pasamak na ita, Lola? Apay nga kulata na daan iti kasta sakit tamak. Gaputa di na inanadan ti salunat na. Inabuso na ti bagina, apok. Kaasimat ni tatang, Lola. Lola, nabayagan na kahit ko adamagan dahito kada kayo nga magdua-duaak. Anya dayta, apok. Siyak ka diti makagapo. No apay abinaybayan ni tatang ti bagina. Sipod nga minadan pohot ko. Kanayo na nakasdya ti jar ni tatang. Amok, kagoranak, marikriknak dayta. Ngamjak amo ti makagapong agpapanita, Lola. Apok, kinapudno na. Nabayagan na kayat ko nga ibagakan ka ti makagapo. Ngam nagamakak ta amangan nuguraam ti amaam. Ha? Iso nga ingkadang ko ajak laangan ibagbaga. Tanam na maak nga agbaliw pa ititrato na kan ka. Ngam napaayak. Ngam itataadan na anay anak mo. Panawan mo't siguron. Tapno maamuam ti amin maipapan iti pudno a kinataom. Lola? Dumgag kapok. Taisalaysay ko ti amin. Nasaririt ka, Roy. Nawada ti panagpampanunot mo. Iso akid daw ak tinaan-anay apan nakaawat mo, apok. Sapay ko ba? Tamapakawan mo pa'y ti amam. Dumngag ka, Roy. Isumat lagayam. Ajak pulos na rin na ti pamatag ni tatang kanyak. Isumat lagayam. Pakawanan na kapok. No inlimod ko kan kati kinapudno. Nasakit para kanya kamamo am ti pudno. Ngamjakon kabailan nga ilimod pa'y. Lola? Anak na ka, day di inam iti kinabalasang. Sikog na kan, idi inayat ti anak ko day dinanang mo. Inaklon na ti amin. Agraman ti napalabas ti inam. Ngamdak sang gasat, tay di impas ngay na ka day dinanang mo. Isumutan ti ipupusay na. Katsika ti pinabasol ti amam, iti ipupusay day dinanang mo. Lola? Amok ka na sakit para kan ka na ito'y anaam mo ang amok. Ipatpatag ka unay itilaksin ti amin. Iso anin amnama kadumtang tubat lang ti aldaw. Amay parik na kan kanitatang mo ti pamatag ti may nga ama. Kat mapanag nakakitaan. Nga iti kaunggan na. Ipatpatag na kaapok. Isu na laang tamailuy-luyos tirik na nagapo iti ipupusay day dinanang mo. Diyak mo, noan niya ti agbalin nga epekto na ito'y kaapok. Di ka mababalaw no bilang guraam ti anak ko. No bilang guraam anak. Gapo iti panangilimod ko kan kay ti amin. Pakawanan na ako. Lola? Awan ti rombang nga ikidawan nyo kanya kidi pa makawan. Tasipod kinawabing ko. Nariknak tinalaw sa panangipatag yung kanyak. Itatanamwak ti kinapudno. Ting-ting itinga kiti kaunggak. Nadarmusing agurak para ka ni tatang.
Awan na pulos, Lola. Nakargaro pa yung mariknak tinakarapan ng ipatid ko itakin ni Tatang. Kat bayat niya dapay gundaway. Ngay pariknakan ko na dito. Aramidak ta amin nakabalak. Tapno marikna na tinalaw sa kinapatid na kanyag. Saan ka takas na bangunak lang, ama? Nadikat kas puno nga, ama. Tatang, kamusta kayon? Anda ka di mariknayo ang nasakit? Mabit lang tatang ha. Alagti ka ninyo. Amangan lumabisin kayon. Roy, Apay tatang. agyamanak. Idi kinaanos mo amang tartaripato kanyak. Rumbang lang nga taripatuan kayo. Tama kayo. Responsibilidad ti anak nga iwanan ti amana. Saan ka di tatang? Mababainak ka. Dahil tilikutan, nagitisan anasaya at ngayon pakpakitak. Sipod kinaubing mo. Di na pulos kinura. Nakarkaro pa ngayon pariknam. Di kinapatagkukan ka. Iso amakon konsensyaag. Pagbabawyag aging kat maudi nga angas ko. Di naramit ko ka. Pakawanan lang. Awan ti rumbang nga ikagdawan niya iti pamakawan tatang. Ipagpatag kayo unay. Isungawan anyaman na kanyak dagiti napasamak iti kalabas. Dakil ti basol ko ka, Roy. Gapo, edi sakit tinakam ko. Edi pimpusay. Tinam. Impariknak ti kinapundo. Asan ka po? Di mo ni balikas tatang. Pangasim. Pinapatag. Naimulay ti panunot kan riknak. Nga ipatpatagnak nga oray sungani iti pagpakitam kanyak. Anak ko. Ha? Italaan. Anang nagakday ta balikas. Manipod kan katatang. Umdasan day tamang punas. Iti amin na sa mamarikreknak. Ipatpatag ka mataunay-unay tatang. Pangasip tagpaimbag ka. Lumaban ka. Kaya't kung agdadan na tayo pa'y kadalola, iti mapayag. Kaya't kung ay parik na ka na kayo kan ni Lola, nukasan na ti kinapatag yung kanyak. Kagrunaan na. Kaya't kung ay sagot ka na kayo ti panagbalikik to tatang. Ipagpatag kayo unay. Rumbang latari patuan kayo. Rumbang lapagyamanan kayo. Taoray na sa inyo na matadagos ti kinapuno. May papaniti kinatawag. May papaniti na pasama kiti daydi inak. Di yan paidam kanyak ti kundamay. Ama si rayak ti lubong. Katmandaan kita umnong edukasyon. Kat para kanyak. Sana magatatanday ta kayo naramit yung tatang. Ang yaman ang ulay ka na kayo.
akan nito ti karagsakan a pagteng iti entero abiyag ko manang Emmy. Timanggagak nga insawang tinabangunak nga ama ti balikas nga anak ko. No sigud asaan nga iparparik na kanyak ni tatang, anapategak metlaeng kenkwana, iti daydi akan nito, awanen tinakalapod pay iti amin manang. Tamalaksid nga awagan nakon iti anak, impakita ken imparik na napayan kanyak, anapategak met kenkwana. Kang ronaan ti amin, isu ti panagkid daw na iti pamakawan, gapo ta nagpailuyos, iti sakit tinakem na, iti ipupusay, day dinanang ko. Nasurok ang makatawan, manipod na duktalan, ken nakigubal ni tatang, iti nagkomplikasyonen a sakit, akimpet ken kuana, pimusay tinabangunak nga ama manang. Ngam nalagaan laengen anaawat mi ken ni Lola tinapasamak, taimbukbuk mi amin a panawen ken panangipatag mi ken kuana. Itimot biyang ko, uray nga ta no nasurukla ang makatawan, arignan tong palbiag para kanyak, dagidi akan ito, anariknak ti panangipatag kanyak, day dinabangunak nga ama. Kang runaan na, naipapasko tinangas asikaso kan kuana, kas pagsubad kumeten, iti panangitakder na iti daydi inak, ken panangalangon na kanyak. Dua atawan tinapalabas manang, si marunumot apimusay daydi lolak, nga isu tinangipananam kanyak, iti nalaos apamateg, sipod kinaubing ko. Pudno nga awandan nga agpadpada iti denak, ngamjak mailibak, anagbalin a kompleto ti kinatao, gapu kadakwada. Kat agnanayon dayta abigbigek, nga utang ko anaimbag anakem. Itamanang adamot kan pamilyak, kat naragsakak akanayon amang istorya kadakwada, nang runa kadagiti anak ko, iti nagdalanak iti biyag. Takayat ko ama imula iti utak dagiti anak ko, nga agbalinda ko ma ama nagpakumbaba, kan saan arumbang amang pasakit da itirik na, tipada da a tao. Agyamanak manang Emmy, to'y pagayam mo, Roy. Pagayam ko aroy, mamati nga ado alwa ti nagarubos, kabayatan ti panakaipat patangatang ti pakasaritaam. No apay anak ko nakdaytoy, kastamat lang amin ti pasamak, bayat nga ik-ikan mi iti biyag ti padas mo. Dayawan ka iti kinasayaat ken kinatanok mo nga anak. Saan ka apulos a nagimula iti sakit tinakam, iti nabangunam nga ama, iti likodan tinaaramid na, ken pannakatakwat mo, iti kinapudno, maipapan iti kinataom. Ita adan bukod mo a pamilya. Husto ti araramidem, apal palagipam dagiti anak mo, asaan arumbang amang pasakit da iti padada, taawan ti imbag nga itden dayta. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naa daw iti surat ti pagayam, anagpailingad itinagan a Jenny adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin, sapay lakumata si kakaradkad kayo adanunan to'y surat ko. May saak kadagiti subscriber ti YouTube channel yo manang. Sipod na sarakak da ito iti YouTube, kanayonan nga agdengdengagak, kat awan ti uray may sa nga upload yo analiwayak adenggan. Adan bukod ko a pamilya itamanang, ngam ti padas ko kat napasamak, ide agtutubo ak paylaeng. Adun apadas, tinaipatangatang yu maipapan kadagiti kas kanyak, anagbalin a biktima dagiti maibilang, akang runaan akabusur ti kagimungan, dagiti makakannigid.
No bilang mapagasatan ang maikan biyag ti padas ko, kidawag ang masurot-latan ti amin anagan nga inlanad ko iti surat ko, tanas katak aminan dagiti nagan nga inaramat ko. Medyo mabayag nga awan sarot tayo iti pagadalan niton weekend, Jenny. Wan resti, holiday into Nuwebes. Gaputan na ipitel daw ti Biyernes, indeklaradan nga awan sarot. Hustumat, tapno makainan na tayo. Agasam ba't nga itinagkado nga inaramid tayo iti kalabas? Talaga makabannog. Kasta talaga ti graduating resti, ado tinaskan nga iringpas. Sa bagay, Ngamsa na bale, tamakainan na tayo, mangrugin ton Huwebes aginggat Domingo. Nawatiwat mo ton aday ta. naku naman, Jenny. Anyan to ti plano nga aramidan, resti. Siguro, ijayak tulatan balay. Amangan no masadutak tumutla nga rumwar. Oray siyak siguro. Ngam na dagawis, amangan no sumurot ta. Ha? Ni, kasano nga makainan na ka? No sumurot ka mo't iti mangawis kan ka ako nam? Pagaliwak sayan mo ton ta sigurado nga adon tumanan ti aramidan tayo inton Lunes. Kas panagsagana para iti graduation tayo. Nawatiwat gayam ti bakasyon nyo, Jenny. Wanan ti Telma. Anya nga iti aramidam to. Diyak pa mo, auntie. Siguro, tumulong ak tulatan ka dananang ijibalay. Amo, masayang mat no agtalinaad ka lang ijibalayo kadagitang aldaw, Jenny. Ha? Anya ti kayat masawan, auntie Telma? Ada immersion ti grupo mi. Immersion? Wan, sumagat kami ijay bakir. Tadanunan mi dagiti agnana ijay. Ha? Ada gayam agnana iti bantay, auntie? Ada, Jenny. Dagiti agindag iti nasulinak a lugar iti bantay. Adan tumaangay iti a lecture may papan ka dagiti mapaspasama kiti aglawlaw. Kano apay nga ad-adda pinili dati agtalina adlaangan iti bantay. Ah, kasla lakbay aral, auntie? Kasangarod, ngam gaputa low budget lang. Iso dagiti lang agindag iti bantay ti danunen mi. Amangan no, interesado ka sumurot. Mayat sa agpaiso No interesado ka, di sumurot ka. Uray, ikuyog mo di gayem mo. Ni Resti. Mabalin, auntie? Hapay kat di na saan. Mabalin na. Nang runa kat katauban nyo ti kaadwan tumatla makadwa tayo. Iti ipapantayo ijabantay. Sangag pa iso ti sumurot dita, Jenny. Nakasta, kayat mo, Resti? Apay kit dinasan. Baro akapadasan da ita. Kan may sa, damo lang ang makapanak ijibantay no bilang. Uray siyak nga rod. Iso nagpakada akong kadananang kantatang. Pinalubusan da ka kadi? Wen, jak imbagbagaan ni Auntie Telma akalugaran tayo ti kadwak. Ta iso ngamin ti bilin na. Ha? Anya nga rin itim pakadam ko ni nanang mo? Imbaga kapasot ti activity tayo para iti umadanin na graduation. Anya? Wen Resti, kasta timbagak. Takas iti nakunakon. Kinid daw ni Auntie Telma asaan ko kano nga ibagbaga nga iso tinangawis kanyak. Isano kayat mo mati sumurot, kastamot lang ti aramidam. Ibagam kadananang mo apasat ti umadanin a panagturpos tayo ti immersion a sumurutan ta. Nakaskas daw Apay asana kayat nga paibaga ni Auntie Telma nga iso tagaw awis? Diyak mo.
Ngam saan nga importante kanyak dayta. Tinapatag, makasurutak, takas itinakunamon, baro akapadasan daytoy para kanyak. Sa bagay. Alang arod, kastamot lang taramidak. Ibagak ka dananang apasit activities tayo dito para iti umadanin ang graduation. Alarod, dong nagkataibagakkan ka no sa dinong to ti pagsasarakan tayo kas bilin kanyak ni Auntie Telma. Medyo adayumot gayam to'y napanantayo, Jenny. Nagdalyasa tayo iti danda ni duwang oras. Kalpasan na, nagnag na tayo iti agarop may isang oras, akbaya nakagtang tayo dito eh. Juan nga rod, Oh, apay Jenny, apay tumalangkyaw ka. kita amresti. Adamat igam dagiti nataengan adinanon tayo dito eh. Ha? Ala, hunyag pa iso Jenny. Apay nga tan. Sino nga tadag kita? Diyak ka mo resti, ngam damagan tanto ka ni Auntie Telma. Ayan nga min Auntie Telma. Tayo man kasasarita na daan ti Rosel akalugaran tayong matlaang. Hunyag pa iso. Sige, orahin ta amalpas lang agsarita. Kalpasan na, damagan ta. No apay nga armado dagiti natataengan adinanon tayo dito eh. Anas daaw kami kani Resti agayem ko, apaman anakita mi dagiti armado adinanon mi, itinapanan mi apaset ti kabambantayan, manang Emmy. Iso nga apaman anaikan kami iti gundaway kani Resti agayem ko, kinasarita mi nga rod ni Auntie Telma akalugaran mi, nga iso tinangawis kada kami iti lugar anagteng mi. Saan mo't naglibak kada kami ni Auntie Telma, inaklo na akamang ti makakanigit a grupo dagiti armado adinanon mi iti dayjay a lugar. Imbaga na pa'y adayjay ti rason no apay akinid daw na asaan mi nga ibagbaga kadagiti dadakkel mi nga iso tinangawis wenno simurutan mi. Inlawlawag na pa'y akalkalpas lakano ti dakkel apasken dagiti makakanigid a grupo ket adada kanumat ijay tapno tumulong. Medyo napunas ti panagdanag mi ken ni Resti, apaman nagpalawag kada kami ni Auntie Telma. Nakarik na kami pay ket di iti curiosity, nang runa tadamo mi ti makipulapol iti makakanigid a grupo. Iti kamalman na, simangpet ti daduma pay akataaban mi, akaraman mutlaeng iti dayjay nga immersion kampay idi. Iti karabyan na, nang rugidan nga ag-lecture. Adon tinagabuanan dahil yung grupo. Apay kasta ti bagbagada Resti. Sistema di gobyerno. Pasig mo't adagiti naaramidan da kontra iti bagbagada abulok kano a sistema ti gobyerno ti bigbida da. Mata mo Jenny, Tunti amin. isa dumdum nga gaklatan. Awanan tinabaknang. Sa Awanan balin samot tinday to ya. Ito nga umili. Anya ti kayat mo asawan? Makapasawan itinaimnas. Jak mo't may lawlawag no anya ti marikrik na.
Tinasaya at dumag talatan. Dandani mo siguro malpas ti panaglecture da. Kalpasan na. Agi na natayon to. Tani. Umad adalo man ti rabi eh. Sa bagay. Alang nga ron, yanos tan ti dumag. Aging gaamal paston ti panaglecture da. Resti, nakarain ka kadipay? Apa Jenny? Apa di ka pala maturog? Tiyak namin makatulog. Sakit. Makapaamak ti panagrikrikos dagiti armado a lalaki dito nagturugan tayo. Ha? Apa yan nakamak ako nam? Amkak namin nga mga no dadakas nga aramidon da kada tayo. Awan siguro. Kan kunada mo't abantayan da tayo. Saan ka di? Ay, maturog ka kitin Jenny. Tumangan ni Tarabi. Di mo lata ni kaskaso dagiti armado di tarwarto yayan tayo ita. sige nga ron. Ika gumaakti maturog mo tan, Resti. Nga oras nga grupo tayo dito eh. Jenny, di mo namnamaan ang makapanaw kapay dito eh. Anya? Anya ti kayat mo asawan, auntie? Anya saan ako na makapanaw dito eh? Apaman na nakadapat ka iti dayto ang lugar. Kanangag mo ti lecture iti rabi eh. Kaya ta sa wanday ta, kimapengkan iti grupo mi. Anya? Ngam, Auntie Telma, sana kasta ti saritaan ta, idi nawis na kasumurot dito eh. Kan may sa, anya kumaga po ako mapangak iti grupo yo. Kat naglawag ang makakanigid a grupo dagiti kakadon dito eh. Di kan sumanao, Jenny. Nalawag tinangag mo. Saan ka na makapanaw dito eh? Tamanipod na kadapat ka dito eh. Kaya ta sa wanday ta, kamang dakamatan. Kadwadakan. Amin dagiti kataubam nga da ditoy. Amin kayo. Kabarbaro a recruit me. Saan? Saan apod no day tang ibagbagam, Auntie Telma? Saan ang mabalin nga agtali na edak ditoy? Saan ang mabalin? Sumardangkan kunak lang arodan, Jenny. Hawanan ti maramidam kunakmat. Aklo na blatan ti amin. Kadwada kaitan. Kimapengkan iti grupo mi. Kasan mo pa itan, Jenny? Sapay dandan ti graduation ta. Kasan mo ngayon da ita? Diyak mata mo, Resti. Madanagan akmat. Matikawak. Diyak amuno niya tirombang aramidak. Diyak pulos ni namnama da ito eh. Jenny? Agngar-ngar yutak ko ni Auntie Telma. Huh? Inalilaw nak. Pambar na lagayam di immersion nga imbagbaga na kanyak. Isumot lagay makas ti topic ko ti lecture da idarabi eh. Kaya't da tayo nga i-brainwash. Kaya't da mamati tayo mo ti di balikog na ideolohiyada. Day tangarod kat. Iso ajak maaklon day ti ang mapaspasama kita, Resti. Masapul ang makapanaw ta dito eh. Kasano, Jenny? Mangkita ta idigundaway. Aglibas ta. Anya? Day talaang ti amo kapamuspusan tapno makapanaw ta dito eh, Resti. Aglibas ta. Saan ang mabalin na agtalinag ta dito eh?
Saan ta nga umanugot nga agbaling ta kamang da? Napalalo ti panagkitakit ko iti daydi agundaway manang Emmy. Talaga ngamin adyak ni namnama ti kasjay a mapasamak. Nalawag nga inalilaw na kami ni Auntie Telma a kalugaran mi. Nagpartuat iti komporme laditan nga istorya tapno maalukoy na kami asumurot iti kampay idi ket immersion. Ngem ti kinapudno nagayam, recruitment ti napasamak. Pinanggap mi ka ni Resti agayam ko ti aglibas, ngam agpada kami adi mi kabisado ti kabambantayan. Kan maysa, nagamak kami nga amangan no kella at da kami apaltugan, dagiti nagtagi armas a lalaki, no makita da kami nga aglibas. Awan nga rod tinaaramidan mi, no saan at tinagtultuluklatan iti imbagada akim mapeng kamin iti grupo da. Saan kami man ang maisabsabak iti ranget, ngamda kami mati mga asikaso iti taraunda. Kastamutan ang mga asikaso kadagiti agsakit akakadwada, kan mang taripato kadagiti masugatan, no adda pa kaipasungal-ngalan da nga inkwentro. Adda dagiti gundaway nga ikuyog da kami ang makijenda, kat panggapan mi ti aglibas, nga maunaan kami iti panagamak. Takanayon nga ibaga ni Auntie Telma, nga identified kami kanon akamang ti makakanigid a grupo. Kat sigurado akam maganda kami dagiti otoridad no bilang makita da kami. Naglabas nga rod ti sumagmamano atawan. Resti, nasurok talo atawanan ti kaadata dito kabambantayan. Iti sidong ti makakanigid a grupo. Huwag nga rod. Anya lang atan ti mapaspasamak kadagiti dadakkel kan kakabsat ko. Resti. Amangan yung pagarup da paikit din ang nataya kon. Ha? Pag ko na amat, Resti. Sika na mismo tinang ibaga, Jenny. Anasurukan na talo at tawon ni Adata ditoy. Panagkunam. Anya ti pinanunod ti pamilyata. Wanak paiso. Saan ta paikit din na nakaturpo si ti high school? Gaputan na isarong tamutan dito kabambantayan. Ngam saan ta mapukawan iti namnama, Jenny? Anya ti kayat mo asawan, Resti. Kanahin niya karkararag ko iti namarso at arabayan na takuma. Nga isalakan na ta iti ima dagiti ama nangalilaw at tao. Mamati ka makapanaw tapay dito, Jenny. Makasubli tapay iti pamilyata. Kunam, Katelma. Tiyama ni Jenny, Pangulo. Masakit. Kat sigun iti impormasyon na nakalap ko, ang mga nudinan malasatan ti sagubanit na. Kasta ka di. Wen Pangulo, ang mga nuipanan ti ama ni Jenny, gapoy tinadagsan as sagubanit na. Auntie Telma, pudno ka di tinangag ko. Jenny, ada ka dita? Itay pa'y Auntie Telma. Kat nangag ko timbagam ka ni Pangulo. Masakit ni tatang ko. Jay... Pangulo, pangaasim ko ma. Palubusan dak nga agawid. Kaya't ko makita ti masakit nga amak.
Saan mo't lang agimbag ti amam nga ore palubusan ka mapan mangkita, Jenny. Gusto ni Pangulo Jenny. Awan mo't la ti Serbina ti kiddaw mo. Tasaan mo't la makalasat ni tatang mo. Auntie Telma, Pangulo, pangaasi yung kuma. Kaya't ko makita ti amak. Palubusan da kuma. Maasi kayo kanyak. Sana mabalin, Jenny. Saan ka palubusan? Kat di mo gamdan taglibas, tamapay kalangan. Tamani po dita. Pabantayan ka na imbag. Tapno di mo may patungpal ti plano mga aglibas no adaman. Jenny, Houston, di ka nagsangit. Gusto ko man. Diyak malabdan, Resti. Talaga kaya't ko makita ni tatang ko. Ang mga nanyan tidaka sa napasamakan ko na. Panagkunak. Talaga di mo makita pa'y taamam. Resti. Ikararagam lagang ti kararwa ti amam, Jenny. Tano ita, awan namnama ang makitam. Ta sigurado asaan da nga umanugot. Ayop da. Awanan day tibayin. Nang rona ni Auntie Telma. Kalugaran tapay mat. Namisupay tinangan lilaw kadata. Awanin ti maaramidan tayo ti dayta, Jenny. Iso a Houston, di ka nagsangit. Mansaan na ka mapukawan itinamnama. Nas ka na makalibas ak ni Teresti. Masapula makasubli ak iti pamilya. Kastamot lang ti panggap ko, Jenny. Iso ngagpaliw ta na imbag. Hagsipot ta. Tanong may kantay ti gundaway. Talagang aglibas tan. Resti. Apay, Jenny. Ni Auntie sa likod ay chay. Tikabsat ni nanang ko. Unag pa iso. Resti, panagkunak. Dayto yan tigundaway ta. Baron makalibastan. Jenny, Ha? Akturang dito ni Auntie Salin. Talaga gundaway ta dayto yan, Resti. sapay la ko mga rod. Ngam sigurado adumlaw ni Auntie Telma. Ganda giti kakadwanan no bilang. Makamo dito, Resti. Basta santan apaluspusan dito gundaway. Sige, Jenny. Auntie Saling? Ha? Jenny, kaanakaan. Si kakadigak paiso. Uwan, Auntie. Siyak maron. Kadwak ni Resti. Ha? Nana Saling. Ay, si kangagpay sureste. Ay, naapor Diyos kayo nga ubeng. Anya tinararami, Joe. Sinapsapol na kayo. Nana, Sumurot kamin kada kayo, Auntie Saling. Pangaasiyo tay kuyog na kami. Sumurot kamin kada kayo.
Napalalo ti panagtibayok iti daydi akan nito manang Emmy. Ngamjak nagpailuyos iti riknak. Jak nagbuteng nga uray nalausen ti panangkusilap idi kanyak ni Auntie Telma akaaruba mi nga isumetlaeng tinangalilaw kada kami. Nadlaw mi pay kani resti nga asit ganda kami kumadag iti kakadwa ni Auntie Telma iti daydi apan nakitsendami. Ngam kadlaat daan nagsanod, tapag isumet idi nga adapan nakabagi ti lintag iti asidag mi nga iso tinagkamangan mi. Nasdaaw pay ket diniikit ko asaling iti panangiguyod mi kankwana iti ayan ti pulis. Iti ababa asarita manang, nagkamang kami maten kadag iti otoridad, tapno masigurado mi asaan kami nga agpaggad iti ima dagiti makakanigid a grupo. Nakasubli kami nga rod kani resti agayem ko iti pamilyami. Insalaysay mi kadag iti otoridad ti amin. Kat apaman anapaneknekan dati kinapudno ti salaysay mi kani resti, improseso dati amin, iso na ipaulog ti warrant of arrest para kani Auntie Telma, kastametten dagiti kakadwana. Saan laaday tamanang, tinulungan na kami matlaeng ti gobyerno, iso na ituloy mi ti panagadal mi kani resti, agingga iti nagturpos kami. Sipud mo't idin, awanan damag ko may papan ka ni Auntie Telma, kat jak amono na arestaran wano saan, kastamutan dagiti kakadwana. Sapay la kumata pakapidutan iti adal, nang runa dagiti agtutubo daytoy insalaysay ko, tapno mailiklik da ka dagiti manangan lilaw at tao. To'y pagayam mo, Jenny. Pagayam ko a Jenny, talaga nga ado awagas ti ipakat dagiti managdakdakes tapno makaalilaw da. Kaslaangan iti makakanigid a grupo a responsable iti napasamaken ka. Tilaangan pagsayaatan na pagayam ko na ikagumaan nyo ti nakapanaw iti puderda kat saan kayo nga agnanayon iti gayem mo iti sidong ti manangalilaw a grupo. Namnamaek at talagang agbalin nga adal dayti pakasaritaam kadagiti nalaka ama alilaw kat maliklikan dati anyaman adakes ama pasamak kadakwada. Alakastan pagayam ko katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo dito'y programa tayo. Dagiti tugo iti dana tibiyay. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan aroli at tagabengget. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pay akablaawan iti naimbag nga oras, agraman dagiti padak amang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan manang itinagan aroli at tagabengget. Daytoy a drama ti kanayon adengdenggan dagiti dadakkel ko, agraman dagiti kalugarak. Iso nga idinaamuan mi nga adan daytoy iti YouTube, kasta unay aragsak ko manang. Tamabalin kun adenggan sa dinuman ti ayan ko, basta ada cellphone. Ado kami nga agkakabsat manang, kat makiumumalaang dagiti dadakkel mi. Nakurapay ti panagbiag mi. Ngam ikagkagumaan dagiti dadakkel mi, ama ipaay dagiti kasapulan mi iti inaldaw, nang runa iti panagadal mi. Isu nga iti naganus paylaang nga edad ko, napanunot ko ti tumulong kadagiti naganak kanyak. Ngam daytoy tinangitunda iti maysa pasamak, adjakton malipatan, agingga iti tungpal biag ko. Anya ngay Rolly, nabayagan nga rurayan da ka sumurot ka dagiti lakad mi. Bong, amo mo ti sungbat ko iti dayta. Diyak kaya ti may sagmak.
Kanayon da kabalakadan dagiti naganak ko. Aliklikak ti dakas nga aramid. Sus, nagmayat na iting oportunidad. Di mo't kayat mo makalungaw iti rigat ti pamilyayo. Dayto yan ti sumbat ti amin, Pards. Dakkel ti makortam ditoy. Saan mo ta di Jack kayat ti agkakwarta? Kayat ko launay pampanunotak mo ti mabalin ang mapasamak. Iso nga rodada kami ti makamukan ka. Ada grupo tayo. Iso saan ka may sagmak. Di naklang amin maawatan, Bong. Saan aga po dahito iti buteng? Kaya't kung ay panakildak ti pamilyak. Jack kayat nga iba indak. Ipanakil da ka. Nga uray mabisbisinandan. Kasta ka diti kayat mo, Rolly. Pudno anarigat ti panagbiag mi. Saan ati kinarigat ti rason tapno masumok ko ti sabali. Wano dakas nga ramid. Kat, aging kat kaano nga ron nga agsagaba ka. Aging kat kaano nga guray kay ti kwarta. Asaan mo ta sumangsangpot? Agaramid ta kiti pamuspusan. Sana kasi ti ibagbagambong. Amom, biliba kiti prinsipyong, Pards. Amang ano pagbabawyam to ti saan mo nga isusurot kada kami ti masungad ngal daw. Agi aman naklangan, Bong. Sapay la ko matamawatan nak. Makamuka. Ngamlaglagi pam. Ti kinarigat ti biyag. Kat saan nga gibos. Gapulang iti panagdalyasat mo iti nalintag adana. Amok da ita, Bong. Di kag danag. Kabalak da ito'y. Kat ulitak ti agyaman kan ka. Ato yan ti balon mo. Pasensya ka na, ano day talaang ti kabailan mi kan ni tatang niyo. Okay lang, Nanang. Di kag tanag. Maawatak ti sitwasyon tayo. Amok anak ko, nga masyanak unayan kan ka. Ay, nagrigat tumot nga mintanda kasasaad tayo. Nanang, aramidin niyo mo ti amin kan ni tatang. Siya nga rin ti mas asyanan kada kayo kan ni tatang. Agyaman anak ko. Katsapay kumata maawatam at talaga. Akayat mi nga ipaay amin akasapulan nyo kadagiti kakabsat mo. Maawatak, Nanang. Kat aramidak mo ti amin tapno makatulong kada kayo. Basta di mo baybayan ti panagadal mo, Rolly. Day talaangan ti mabalin mi nga ipatawid kada kayo nga agkakabsat. Iso nga ikagkagumaan da kayo apagadalan. Wan, Nanang. Ket sapay ko matasaan niya ang problema ang day tabanag. Kasano nga rod asaan anak ko. Tunggal aglepas ti may nga aldaw. Pampanunuto ko no kasano ayan anay ko ti birok ti amayo. Isang arda kaya't kumutan ti makatulong, Nanang. Makitkita kami tirigat yung ni tatang. Di mo panunutan day ta anak ko. Umdasan kada kami, ama ibatangan may ti kinagagat mo nga agiskwela, kan tumulong dito ibalay. Kaya't ko apanaknakan kada kayo, akabalak mo ti tumulong, Nanang. Ay, basta anak ko. Nudumtang day ta nga ibagbagam. Sapay ko ba, tasaan ada ka sa wagas? Wan, Nanang. Laglagi pagkakanayon ti bilin nyo kan ni tatang. Pa'y taaramidan ta. Talaga saan nga umdas ti masapsapulan ta para iti pamilya tayaw. Amok na italakay. Gamaan niya nga iti maaramidan ta. Uray kasano ti panagimpod ko. Maibusmutlat ta amin a kwarta. Ay, mababainak pa'y ngarudan kan ni Rolay. Kanayon nga gorang ti mait itad ta abalon na no mapanag-eskwela. Mapampanunot ko nga, Rod. Saan nga ta marigrigatan di anak ta?
Saan nga ta maibabain ka dagiti kaadalan na nang runa no agawis da kat awan mo't mas no pagastusan na. Naman niya nga iti mabalin ta bakit? Amin mo't amabalin apakitang danan pinadastan. Sapay la kuma, ta saan na mapanunot mabaybayan ta idan nga agkakabsat, ta saan ta maipaay amin akasapulan da. Di makapaladingit. Amin at trabaho akabailak, inaramit kon. Ikaw talaga ako urang lata ti matmat gadak. Day tapay ti may sa pagdandanagak lakay. Mga no agsakit ka ba at gapo itinalabo sa panagtrabaho. Kinapudno na. No maminsan, kaslamaw awanan akong itinamnama. Pampanunutak dagiti anak ta nang runa ni Rolay. Nanang, tatang, Nay, apay anak kariing kapayla ang anak ko. Rabiin Wan ngagpay sa Rolay. At dapay klasim inton bigat. Rumbang kumaan nakaturog kan. jak makaturog tatang, tanang ka ti pampanunutek. Ken, nang kuti amin asaritaan nyo ko ni nanang. Anak, saan mo arumbang apagparikutan tinanggag mo asaritaan mi kanitatang mo? Nanang, kasana makatulong ak no jak mo't panunuten. San mapagdanagan day tarolay. Ti kayat mi kan ni nanang mo kat ipamaysam ti panagadal mo. Kasana may pamaysak ngay? No makitkitak mo't amarigregatan kayon. Basta ti panunutam, kat aramidan mi ti amin, tapno maipaay mi amin akasapulan nyo, anak ko. Yan anay mo pa'y laang daytoy maitad mi abalon mo itama pan agiskwela. Pasensya ka, anak ko. Okay lang nanang, mawatak. Didak ka di pagdanagan. Nakababain ngamin ka dagiti gagayim mo. No saan ka makasurot kadakwada, gaputawan paggastos mo. Saan man nanang? Ti importante, adamay itadyo. Amokmot nga aramidan nyo ti amin nakabailan nyo ko ni tatang. Tapno maipaayo ti amin na pagkasapulan tayo. Basta ti panagadal mo ti into naram. Bayam ti problema di ti balay. Dakamin ka ni tatang mo ti makaam mo. Amo yun nanang. Nudat duma. Kaya't ko tagaramid iti pamuspusan tapno makatulong akmat kada kayo ka ni tatang. Ay, saan anak ko? Ti panagadal mo ti into naram. Kasanon na da bilang mapanunot ka pamuspusan tapno matulungan kayo. Anak, saan nga amin a problema kat masolusyonan adagos. Masapul tinaan-anay a pasensya. Amok day tananang. Ngam na makitkitak tirigat yung ni tatang. Kasla kayat kunti sumuko. Nagrigat ti mang namnamalatan nanang. Saan kaminto pa ya sumuko ka ni tatang mo? Iso akasta kamot kumarole. Agadal ka. Day tati kalkali kaguman mi ka ni tatang mo. Day tati maitulong mo kada kami, anak ko. Narigat at talaga ti biyag mi manang Emmy. Uray kasano ti aramidan dagiti dadakkel ko, talaga akurang ti matmat gadanda para kada kami.
Iso apa saray jakon sumurot kadagiti gagayem ko no adda pagnada. Taawan kwarta agastusek. Maawatan damat ket di manang. Ngam adda dagiti kanito ang mabainak ken umapalak kadakwada. Isa mapampanunot ko pay ket din ti awis kanyak tilakyan agayem ko. Apan nakikapeng ko iti grupo da tapno agkakwartaak ket matulung akon dagiti dadakkel ko. Bong, mabalin ka din ang sarita ta? May papanitian niya. Kasla, seryoso ka unay Di may papaniti grupo yo. Anya ka diya talaga tar aramiden yo. Ni, apa yung kasla kalat ka mo ta nagbalin nga interesado? Kunak man no di mo kaya ti kumapang kada kami. Diyak kumakayata talaga. Kasapula kami ti kwarta. Dakkel ka di ti matmat gadan yo iti grupo yo. Dakal mat, delikado. Aguray ka, kasla interesado ka. Isungar nagdamdamagak. Kan kayat ko amaamuan. Nanya talaga tar aramiden yo. Simple lang nga plano. Di kang kampante, tadadagiti ka nito, amatiliw tayo. Kasta ka di. Kaya't ko ngamin talaga atulungan datatang ko. Sana rabraba ka trabaho da ito Rolly. May salaang akamali. Mabalin ka na may sagmak. Amok da ita. Talagang awanan ti mapanunot ko sa bali pamuspusan. Kastilangan. Panunutan pa'y anaimbag gayam. Di ka kaya't apilitan. No nakasagana ka na talaga, ibagam lang kanyak. Agyam nakbong. Talaga desidido akon. Agpaiso? No kimapangkan. Awanan ti babawi. Sigurado akon bong. Para iti pamilyak. Kat aramidak ti amin. Para kadakwada. Sige, ikan kay ti sumagmamanungal daw ngagpanunot. Naglagi pa saan analaka da ito'y at trabaho? Apay ngay bakit? Rabiin ngam awan pa lang ni Rolay. Tinix mo ka din. Wan, gamsan nga rod asim mong bat. Ay, sa dino nga tan tinapananday dyan ubing. Makapadanag. Kanayon mo trinakas to'y. Kanayon na marabyan nga agawid kadagiti naglabas nga aldaw. Sapay no adamot dito'y balay saan amatag tagaray. Kaslan na ilimlimod na. Mga ano pang panunutan na mo't ti may papan kadagiti aramidan da iti pagadalan. Amumutan di anak mo, no may papan iti panagadal na, talaga ang nagagad. Bakit? Kasla sa bali titigtig na. Kanayon amala daw nga agawid. Sapay di na ibaga no apay. Ang talagkalaang ka ni Rolly, lakay. Amo kasan nga garamid iti may kaniwas di anak ta. Sapay lakuma. Ang jak malapdan ti agdanag. Sapay adu ti sulisog iti ruwar ti pagtaengan. Bayam takasaritak inton sumangpat. Damagak no anya launay ti pakakumikuman na. Kano apay akanayon moten amala daw nga agawid. Rumbang laeng bakit? Saan ngay palubos amay siyasi iti dalan ti anak ta? Masapol anasaya at laang ti panakisarita ta. Amang ano nakarkaro nga agilimod. Wen, husto ka. Ay, sapay lako mata sumangpultan sakbay titang nga trabe. Madanaga na katalagan. Basta urayan ta sumangput lakay. Habang ano adamot makagapo, no apay analada umanan anagawid.
angay Ronnie. Nakasagana ka din. Wanbong, awanan ti binabahoy. Aramidag na iti para iti pamilya ka. Basta lang lagi pa mga. Saan ka nga agpadlaw o madandanagan ka? Kabagalak na ito eh. Basta ibagam lang nun niya taramidag. Oh, ada sumungad. May sa babae. Agsaka na ka. Anya ti aramidan tayo. Sano bunta? Hulda punta. Siyak sao. Basta alalayan na. Tapno maalat at ibag na. Sigurado kang awan ti makakita taramidan ta? Awan ti matatao ditoy. Nadalos ti lugar. Sigurado nga awan makakita itaramidon ta. Ala, umay kan. Miss, pasensya ko nung masapul nga itadbukad ako ni dito bag mo. Ay, son, maasi kayo kumakanya. Hindi ko, dun kaya tinasakitan. Itadbukad ako ni tibag mo. Sige tara, alamon. Miss, yag mo ti bag mo. Di ko garami di timay kaniwas. Tapos saan ka masakitan? Nawatam. Uwan, di na ko madangran. Amerikan, ang mga lad na makakita ko data. Sige, mapandan. Siguro mat, kalpasan ti panagsasarita tayo kada tatang mo. Saan mo nga ulitin ti agawid analada o role? Uwan nanang. Hadto'y gayam ti balon mo anak ko. Pasensya kan taday talaag manan ti kabailan mi nga itadkan ka. Saanin nanang? Idulin nyo lang ang dayta. Kung igatang yun iti masapsapol diti balay. Adapay kwartak nanang. Hanya, hanggang sa din o tinangalaam iti kwarta anak ko. Ada gayim ko anang to iti pagkwartaan nanang. Kat mayat mo't day rakit. Sigurado ka aligal day tangar aramidam. Saan ka agar aramid ti maiparit itilintag anak ko? Legal day tinanang. Di kayag danag. Nasaya at no kasta. Ang maganad ka Wan nanang. Kanayin nga ganadak. Siyak ti makam mo. Ay, agyaman anak ko. Ang di mo baybay anti panagadal mo. Amang ano gaputadan matmat gadam kat mabaybay amot anti panagadal mo. Saan nanang? Basta kaya't ko ti makatulong kada kayo ko ni tatang. Uray babain lang iti ba si tawagas. Aramidot na ito'y para kada kayo, nanang. Uray amok adakas kan may kaniwas, kimapa nga kiti grupo ti gayam ko alakyan manang Emmy. Iso lang aminan ti amok analaka pamuspusan, tapno lumagan mo't basit ti panagbiag mi. Saan akon adumaw dawat iti allowance kadagiti dadakkel ko. Kat kanayon pa yan nga adama isang pet ko akasapulan mi ijabalay mi. Kanayon adamagan dagiti dadakkel ko no sa dino ti pagalalaak iti kwarta. Ngam kanayon kumat nga ibaga, adida agdanag, taadagayem ko amang mangtad kanyak iti raket, wenno pagkwartaak. Isu ang nagbalin akampante dagiti dadakkel ko. Adamot dagiti kanito amaladawak nga agawid, ngam ti amo dagiti dadakkel ko, kat kadwak ti gayem ko at tumultulong kanyak.
Naklunak amakon konsensya aklat ta. Ngam ruming baw ti gagar ko ang makatagad iti kwarta, tapno matulungak ti pamilya. Aday taroli, kas makita mo't. Nakajakpat tayo manan. Relo pa'y lang. Milyonan tikatad na. Kaslasan na may parbong dito yung aramidan tayo, Bong. Nagtagsenterik nak tunggal ada mabiktima tayo. Naimbaglangan ta saan tayo idadangdangran. Saan tayo matada kasunay at tao? Tapno pumatay. Makigudgudwa tayo laang matkadagiti kwarta kan gamit da. Kaslama kon konsensya kaminan. Nya ka ka di. Apay, saan mon akayat nga da maiyawid mo iti pamilyam? Kayat mon samot nga agrigat man ang ti husto dagiti naganak mo. Kakaiso na makatultulong kan kadakwada. Sa bagay, dakalagin awa da tunggal ada maiyawid ko di balay mi. Kan ti Jakon pa nagdawat kadakwada ita allowance ko amapat di pagadalan. Matlagayam. Isoda ti panunutam. Ti maipaay mo agin awa kadakwada. Sige, Bong. Kastalatan taramidak. Kat, anya man ti plano itan. Ibagam, tapno maisaganak man ang tibagik. Day, nagadumanan dagiti inyawid mo, Rolay. Sa di naman ang tinangalaam iti gatang mo kadagita. At dahil patrabaho di ulit tigayim ko kada kami, tatang. Katintang dan na kanyak, iso tinggatang ko kadagiti masapsapul tayo diti balay. At dapat nga ron sobra na, tatang. Adto yo. Alain yun, naibagla pa kitsindayo ko ni nanang inton bigat. Saanin, anak? Kwartam latan dayta. Nagadumot ng tinsangput mo. Adapay na bata kwartak, tatang. Tidak pa kadanagan. Adapay allowance ko di pagadalan. Anak, ang mga numabamban nung kamot una yun itar aramidam. Ay, pasensyakan tasaan nga umdas ti matmatgadan mi kan ni nanang mo para kada tayo. Isongar nga ikagkagumakmat ag sideline, tatang. Tapno saan kayo unay na marigatan ka ni nanang? Masyanak ngaminan kada kayo. Isongar amidak ti amin. Tapno lumagan mo't basit ti panagbiag tayo. Dito, naula tayo umino na mabalin tayo pa kay ranudan iti dayta balay parts. Matanago nak iti dayta pa ng surok ta iti dayta balay parts. Mapantayon. Sa dino tayo dagiti kakadota. Amahan na dadanig di baba. Ano, umay ka nga rudan. Tap na baka paano tayo dito eh. At na polis. Jaski, at dadakit din nakatiktik ka na tayo. Nakayo nga dagito ng tibalay. Sumuko kayo. Napalaulawan na kayo. Kasama na ito yan. Matilaw tayo. Oh my God, agbirok tayo ti pagraranta. Ops, sumuko kayo. Di kayo makalibas. Oh my God, hindi bastan. Taraso! Mabit lang. Di lang panawan. Di kan makalisi. Arestado ka. Diyos ko. Ang matilaw ako. Kasalupa ito.
amin doon na ito'y. Saan da ka pinadakkel tapno ang balin ka kagtatakaw? Pakawanindak nanang. Pasensya kayon. Kaya't ko lang di makatulong kada kayo. Anak, sana kasapulan nga agaramid kay Timay kaniwas tapno matulungan na kami. Ngam tatang, nakaroon di pa nagregregat yo. Diyak kahit makita kaya marigregatan, tapno maisakad yo lang di pa nagbiag tayo. Anak, di kaya't may katagbalin ka na saya at atao. Saan ama sa apol nga agpakadakas ka, tapno guminawat ti panagbiag tayo. Saan may akayat amadusa ka akastoy, gapo iti inaramid mo. Pasensya kayo nanang. Tatang, napilitan na lang aking mapangiti da dya grupo. Gapo iti ayat ko madan iti kwarta kat matulungan kayo. Saan na maulit da ito eh? Ikarim anak ko, ngagbalbaliw kan. Takayat mi ngagbalin anasaya at timasak bayam. Wan tatang, agbalbaliw akon. Diyak kung sublian pa iti kasyang inaramid ko. Hanggang masapol nga ikarob din nagbasulam, anak ko. Wan nanang, nagbasulak. Isarumbang lang nga madusak. Ikarok ti basol ko. Gapo iti naaramid ko, naaresto ak manang Emmy, kat ingkarok amin ang nagbasulak iti pagbaludan. Kasta unay aladingit dagiti dadakkel ko iti daydi agundaway, gapo tadida pulos impagarop ang makaaramidak iti may kaniwas. Iti kaaddak iti pagbaludan, naamiris ko amin amadi ang naaramid ko. Agpayso ti karma manang. Iso akanayon tayo apanunutan, nga uray anya apanubok, wenno kinarigat ti mapaspasaran tayo iti biyag, solusyonan tayo daytoy babaan iti legal awagas. Kidawan tayo ti tulong, kan panarabay ti namarswa, tapno saan tayo amaisyasi iti dalan. Sapay kumata nakaibati iti adal ti pakasarita ak manang. Katagyaman ak unay iti anosyo anang idrama. To'y pagayam mo, Rolly. Rolly, pagayam ko. Sapay kumata da kaitan iti nasaya at akasasaad. Pudno unay ano maminsan, gapo iti kinarigat ti biyag, di tay mapupuutan ang makararamid tayo gayaman iti maiparit iti linteg. Ayat tayo laeng ang makalungaw iti kinarigat. Ngam agpayso ti kunam, nga uray kasano ti kinarigat ti biyag, kan anyaman aparikot asang sangwan tayo, agbalin tayo kumaanatibker, tapno saan tayo ang makaaramid iti banag, apagbabawyan tayo iti tungpal biyag tayo. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Tagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan
biya